Nga bwe bakoba nti enaku edh'omwibi dhiba 40, kino kituufu. Olunaku olwaleero eriyo omuvubuka abaire ali kugezaaku okufera owa mobile money wabula nga kyagwireku alifa nga akiroda. Sanon lumukyerere bulungi wabula ebibaire mu birowoozo bye nga ava owuwe kubaire nti ali kujja kwiba era nga ali kujja kufera gha mobile money. Tukitegeereku bulungi nti ono alina omukyala n'abaana wabula nga omulimu gwabaire akola okubeesaawo abantu be gwa bwibi era babe bamwidi era nga webaiba awantu wonawona abantu basoka kubuuza ate mubwaine ku Sanoni abiseewoku. So olunaku lwaleero Sanoni nga abasaadha abandi akaire yasiibula omukyala we n'abaana yakoba omukazi ati switi ndi kuja kukola, era omukazi yeena bambi yamusuubiza yamusiibula yamwendeza ebirungi. Mukazi we oba oli awo takisuubiire nti omusaadha yali kuja ali kuja kwagaanayo ebintu ebizibu. Sanoni batukobere nti amaze eibanga nga akola omulimu ogw'obwibi wabula nga Katonda ali ku luuyi lwe tamuvangamu. Wabula olunaku lwaleero wabaire ajiira okwiba nga agezaaku okufula owa mobile money, Katonda amuviiremu. Nga bakoba nti enaku edh'omwibi dhaba 40, olunaku olwaleero bambi enaku dhe dhiwaireyo, era nga ku luno Katonda amulaze abantu era nga bamukubye Katonda bamwite. Mobile money n'akabizinensi akatono bakafera abaibi naddala gwona ogwo gubaire gwakaire ogwo gwakuti gwasoka gwaida gwafera 40,000 leero gwize guli kutwala 700,000 omukazi yakaigulawo gusose emukoba ate emukoodi eya layinide ogwo okumana nga gukondo muganda wagwo wule wala akobye ati nze ogwo baite akubye ni mukyalo ekisimu basima ekiina wule wali kuba mbu yakugulira piki yagulema yaguwa kapito yagulema kale bagwite. Abayi bali basumbuwa batya abafere bano? Mukama waife abayi bali kusumbuwa ino mu ngeri nyingi ino. Nibo banakayo kuwaka bana bakanona obwire olambaire niwoleka engaito kumulyango awo baida badinona nomuli engeri endala nti bali kukuferanga badayo yakufera nesente doli nado baja nado mu ngeri oti nayo mukama wange. Lero nga muli bakambwe. Lero muli bakambwe ku bantu oti nabo kuba tuwona twatuyana twekolerera obusente bwaife bamala babonera mu dakiika entono ino. Lwaki mubatwaliranga poliisi? Poliisi ejja okutuuka nga tumaze okubeekolera kuba poliisi nebatwala era bamala baawona. Sanoni naakubibwa era nga tukitegeereku nti ono ajiire ku mobile money mu bitundu eby'enampirika mu igomba ly'e Nakalama mu disitulikiti y'e Iganga yayaganayo omwami yatandika okumukoba ati ntera kuno sente. Wabula ajiire okumusaba ku sente nga tibiri kwida, azira sente ali kumukaita code password biki biki, ate ng'ono owa mobile money babere nga bamwiba kuku, so afunyemuku okutya yakuba enduulu era nga abataka abakoowu babe balwire nga bakooye ku kizibu eky'abaibi mulala mu bitundu eby'enampirika n'eiganga baidye bwide bayanukula enduulu edha mobile money era nga bambi Sanoni batandise okumukuba, bamukubye bamwambula yatambula bwerere. Wabula ekisinze kwewunisa bantu nti eriyo omu ku bataka abaire omukambwe nga yeena bamwiba ku sente mu ngeri y'okumufera ono amugwire ku kiyifuyifu yamuluma ku kutu, era nga wetwogera ano Sanoni ekutu eno bagirumyeku ku kali kulengedda, wabula nga kino kiidye lwakwiba. Twogereku ku n'abataka twabuuza lwaki mubaire bakambwe bakaati obufere naddala obwa mobile money n'obwibi mu bitundu eby'enampirika babaire nga bweyongeire, era nga abantu abasinga. Babagema babatwala ku poliisi waire kwerosi wabula nga bamala baavaayo. So kuno bakobye nti leka mbu bakole ng'amateeka wegalagira. Tutidde oba amateeka galagira gatya, aye kibakosa okugema amabaale, abagema emiigo, abasamba baatandika okumukuba. Poliisi ey'omu kibuga eky'e Iganga bambi oluwuliire bino erumwika embirombiro yaidha n'abemundu baayo bambi baagezaaku okuba amasasi okutaasa Sanoni, wabula nga we batuukiire nga bambi embeera ti nungi. Ekibairewo kibaire nti ono bamukubye wabula nga bamutambuza ekyalo ng'ali bwerere, bamutambwiza ekyalo ng'ali bwerere era babe baidi ng'ali kuja kufa nga bali kumukoba ati asiibule ku bantu ni ku mikwano gye. Eno bwe bamukuba bwe bamukuba bwe bamukuba ng'ali bukunya nga bwe muli kubona Sanoni bamukubye, era nga bwe mbakobye nti kino ekimutuusiibwaku bambi aja kufa nga akakiroda bamukubye. Abaibi batwiba ku kyalo wano okwo kyenda kufa omwo. Baiba biki? Baiba buli kimu, buli kimu. Batunagaku amasimu okwo bakwita omwo. Nga muli bakambwe eri abaibi. Tuli bakambwe eri abaibi, batwabye baiba. So omwibi twita bwite twakowa abana bakakumba baita batwiba batweta abaibi twera kumpi twakowa abaana byabwe twakowa abaibi. Bali basumwa batya abaibi? Bambi nkoberaku bali kubayiba biki era baida batya? Mu mayumba obitwale sawa ku mobayiro bityo tuzza mirembe n'abaibi. Kyonka babunde bakole ng'abantu bwe bakola, aye bwofere ofere okole kife twakoowa abaibi. Bajje bajje. Ku mabaale mwekoleire kubenda ate tukubye katini singa kibe kisoboka afande yandikatuwiremu okukyasembayo mabaale gende. Eda ogwasooka yafera gyali 500 yabula aweereze n'ogwokubiri 700 aye bamutyuninze. Akozesa bukodyo ki? Akozesa bukodyo ki era bamugwiremu batya? Akuwa namba, akuwa namba era we nange ogitekede abaferere bakozesa akuwa namba yakoba takuno sente eno nino biri biti ate wano mukukuwa sente either batakuwa bicupuli abalenda kuwa ekyo kyabairize nero okukozesa bamukola kwena. Poliisi eidye era bamugemye bamutwala ku police station ye Iganga bambi nga okunonenkereza kuja mu maiso. Einhuma agho twogereku ku ni muganda wa Sanoni ono omukube yatukobera nti yena ali walala n'abataka ati ku kyebakoze ku muganda we takiwakanira. Yakoba ati yamuwaaku ni bizinensi, yamuwaaku ni bizinensi aye wabula bizinensi yagiita yasalagho kuba mu bizinensi ya kwiba era nga akobye ati ono alina emize egindi gyebabe bamukobaku nga aba famire nga ab'ekika wabula nga yalemerayo. Tukitegeereku nti Sanoni esente dhaafuna waire mufumbo mbu aje yaagula bamalaaya, aje yaagula bamalaaya mbu yabagulira ebintu byona byona buli kasente kaafuna buli kase nga bakoba ati sente ey'omwibi tebaamu mukisa mbu sente oludigema ati aja bambi yaditwalira bamalaaya bambi yabasanusa. So eyo n'embeera ebeire wano ku kyalo Enampirika, embeera tebeire nungi. Twogereku ku n'abataka batukobera bingi wabula batukoba ati babe bakooye bakooye nti abaibi beyongeire era nga ng'otwaire ku bana ba mobile money bakobye nti abaibi abamena enumba bangi inho bali n'omuze bali kujanga bamenanga numba batolamu ebintu nga TV, baiba amapaasi, baiba sente biki biki. Ate ekisinga kwewunyisa abataka nti mbu eriyo abamena enumba nga n'abataka bali omwo balambaire, mbu omuntu yaba alambaire abaibi baidha bamena enumba ate nga eriku ni kufulu batwala ebintu mbu bamweta luvainuma ati idho igalewo ife tuli kugolola. So ebikola bityo nebiviireku abataka bambi okusunguwala bakati ati sireka twera tufiire ku kwono wabula ekyembi kyebasuubire nti oba oli awo baida kumumiza omusu abalemereire tutwidi abasalone neyajjawa bakanze kukuba. Abataka bakubye, abataka basambye, bakozesa agabaale agakalangufu aye tafiire era poliisi emwagene nga mulamu era nga bamutwaire. Ekisinze kwewuunisa abataka nti mukyala wa Sanoni abaire waka nga ali kufumba wabula abaire ali awo ng'akaana kamukoba nti bali kubwa omusaadha wo mbu kyakoze kwingira mu numba kwesibiriza omwo era nga tutwidde mukyala waitu ki ekiri kujja okwirako oba ali kujja kukuwaibwa kuwumula kuku oba ali kujja ajja ku poliisi alute ku mwibi wabula nga nebyo Sanoni aviire waka yasibula omukazi ati ali kujja mu kibuga kyeiga nkukola n'omukazi yakoba ati sweetheart nkweneza birungi wabula bambi omukyala abaire taidi nga omusaadha we mwibi era ali kujja kwiba wabula wabeera agezaako okufera owa mobile money enaku 40 gamuwaireku abataka bamugwamu bamukuba emiigo. Ndi Yazidi Olisigira oli ku YY Media bakali ku subscribe ya please go ahead and subscribe like and share our videos.